Nyob zoo kuv cov me phooj ywg, hmo no ces kuv los kib phaj npoob noj na. Kuv lub vib thi kib ces rau roj kom nws kub kub ces mam rau qij rau kua txob kib kib kom nws daj daj tsawv ces tau raws li nej lub siab nyiam ces mam rau nqaij rau nawb. Kuv kuj kib qho me me nqaij xyaw thiab os. No ces rau nqaij rau, nej yuav tsum muab cov nqaij kib rau li no rau hauv. Ces nej muab cov nqaij nws kib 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 kom siav ces nej mam rau zaub rau nawb. Thaum nej kib no nco qab nroos nroj thiab nawb, tsam nws kub hnyiab. Thaum no ces twb tau ces kuv rau zaub rau nawb. Koj rau zaub kiag no rau ces thaum koj rau zaub tas rau hauv ces koj yuav tsum nco qab nroos nroj nawb, tsam nws kub qab laj kaub. No ces nws twb yuav siav, siav lawm. Nraus coj mus noj lawm xwb tiag. Los peb noj kiag na, qab heev tau ib tag ntxim qab tshaj plaws.